Na gut, stellts eich vor, da waren jetzt zwo Landwirt, einer aus Oberbayern und einer aus Texas zum Beispiel. Die machen unabhängig voneinander mit der Familie Urlaub in einem so einem voralpenländischen Feriendorf. Und am ersten Tag kimmt der Boar bei der Tür aussi, Sunnerschein, blauer Himmel, dann schaut er sich das Ferienheisel da mal so an, wo er drin wohnt, und sagt: „Ah, my house is brown.“ Und drüben geht der Texaner bei der Tür aussi, schaut sich aa sei Heisel an und sagt aa: „My house is brown.“ Nachher gingen se im Biergarten nei und dann hocken se so gegenüber und jeder hat e Maß Bier vor sich stehen und dann nimmt da jeder einen kräftigen Schluck und dann sagt der Boar: „Ah, my beer is fine.“ Und der Texaner drüben, der nickt und sagt aa: „My beer is fine.“ Und denkt sich ganz kommod: „Der versteht mich ja, gell, der redt ja grad wie ich.“ Und dann gingen se e bissel spazieren miteinander. So viel haben se nicht zum Reden. Und nachher flackern se sich ins hohe Gras eini, weil's ja so schön is und weil se Urlaub haben. Und dann schauen se da am blauen Himmel nauf, rundum und um, nix zum Hören. Und dann liegt der Boar so da, dann breitet er die Arm aus, dann sagt er: „My bed is so wide.“ Und der Texaner bestätigt ihm das und sagt: „My bed is so wide.“ Ja, und dann kommen se wieder zurück, dann kommen se an so einem Biotop vorbei, also so e Lacker, wo halt Fisch drin schwimmen, ne? Und dann stehen se da an der Lacker und schauen ganz andächtig da eini, weil man hört rundum und um nix, es ist ganz staad. Und dann sagt der Boar: „E Fisch is nicht laut.“ Und der Texaner nickt und sagt aa: „A fish isn't loud.“ Und nachher kommen se zurück zum Feriendorf und da stehen ja schon e paar am Rand, die wollen wissen, ob denn jetzt e Ochs grad so zutraulich war wie e Kuh. Na überlegt der Boar e bissel, na sagt er: „An ox is shy.“ Und der Texaner sagt aa: „An ox is shy.“ Und dann kommen die zwei Buam vom Ferienkindergarten heimgerast, gell, der boarische, eine bei der Tür, schreit er: „Mom, Mom, im Kindergarten is a mouse.“ Und der texanische Bua aa, drüben einer, nei bei der Tür: „Mom, Mom, im Kindergarten is a mouse.“ Und auf die Nacht hocken se dann noch alle vorm Lagerfeuer und reiben sich die Händ und sagen miteinander: „My fire is warm.“ Und da sag ich, wer Boarisch kann, kann aa Englisch.